Awas kita baca anu nih kena. Habis dimahali waktu. Akhir-akhir ini kan dia dikajut, langsung-langsung bunyi turun aja kita baca. Ya huwa lah, mana? Wa kadza lah. Qala al-musannif rahimahullah wa kadza, dan seperti ini, ma idza mastuhlikal haram, maknya tu ziyadah. Ya fatan khudil qa'idah anna ma idza dakhala ba'da idza fahuwa ziyadah. Selawi tahun tu, Pak, ya, kaidahnya tu kepala. Pas unik dulu. Ya fatan sidin. Ha, kukira manggil aku. Khudil qa'idah anna ma idza waqa'at ba'da idza fahuwa ziyadah atau fahuwa zaidah. Tahun 2000. Mangaji ngapa dahulu, Mat? Istafu Talibin. Hah? Itu bakaidah. Hah? Bahwasanya ustuhlikal haram seperti ini. Ini nang mana? Ini termasuk nang pengecualian. Ini kita masih membahas idza ijtama'al halal wal haram ghulibatil haram. Tercampur halal haram, maka haram hukumnya, kecuali ada beberapa kasus. Nah, di antaranya nang dikecualikan sebelumnya, nah, kemudian masalah ini pulang. Ma ustuhlikal haram, idza ustuhlikal haram, apabila nang haram itu sudah binasa, sudah habis, lenyap, lenyap kaya kada lagi. Memang tercampur, tapi kada lagi campurannya gitu. Au qarabal istihlak, atau paparak habis. Paparak habis fima qad ra'au, pada kasus yang sudah dihikayatkan oleh, dipendapatkan oleh mereka-mereka para ulama. Mana? Wa min furu'iha ma idza istuhlika tib fa akalal muhrim al minal mustahlak. Nah, kaya apa hukum? Fala hurmata wala fidyata. Apa nih, mana tadi? Idza ma idza ustuhlika, ma sesuatu, makanan aja lah. Idza ustuhlika, yang apabila dianggap binasa, dianggap habis, dianggap lenyap, dianggap sudah kadada lagi, at-tib, wawangian minyak harum, kadada lagi. Napa pang inya kada harum lagi jua haja. Fa akala al muhrim, maka inya memakai, memakan, ikam akala istilahnya. Nah, yang memakai lah bahasa kita. Nah, lalu inya memakai oleh orang nang beihram minal mustahlak, daripada makanan nang sudah dianggap itu kadada lagi minyak harumnya, maka kada haram orang beihram itu memakai. Kan orang beihram tu kada boleh minyak harum lah. Nah, kada boleh. Nah, kalau berminyak harum karena bayar, bayar apa? Bayar apa? Pajak. Dan aku masalah haji ni, berarti aku angkat tangan. Soalnya aku kada pernah belajar bab umrah, kada pernah belajar, mengaji ke beberapa guru, bila masalah haji dilewati. Nah, ini membuang waktu di sini kan pada handak haji jua. Handak haji jua di sini. Lewati dahulu. Tapi sedikit-sedikit, ya, nang perkara-perkara pentingnya, mun kawa, kupang nang kaya ini nah, soalnya kias kena ngalih yang lah kita mengiasakan. Amun kaya masa detailnya, nah, itu datangi ayah guru Hayat haja. Berapa kali sidin umrah haji dia lah, insya Allah lah. Dasar manang di nasib sidin tu. Mulai kakanakan sudah diungkusi, tamat SD, ulih mintuha, diambil minantu, dikajiakan ka Martapura, imbah Martapura, bulik diungkusi haja pangaji kanu muallim, sampai jadi tuan guru, sudah tuan guru diungkusi masih. Hah, haji dihajiakan, rumah diberi, ya, bisa manang di nasib sidin itu, ya. Kada kawa, sini, kada manang di nasib ini kan, kada kawa, ya lah. Tentang patut haja lainnya kan. Nah, jadi kada papa urang beihram karena habis sudah. Memang itu tercampur. Makanya minyak harum tu nah tercampur di makanan, nah, atau kaya apa kah lah. Nah, sehingga bolehkah aku makan makanan ini? Nah, dadangar lo, dadangar. Analisa pulang. Apakah minyak harumnya itu babau masih, bawarna masih? Apa sebutingnya? Warna, bau, dan barasa masih. Qala Suyuti, maka kada apa-apa dan kada difidyah. Kalau sudah habis minyak harumnya. Qala Suyuti, Suyuti, Pak Yai, jangan Sayuti. Sayuti itu kayaknya Lamsah, bakal Sayuti, ya nen. Yang kemanakan dari sana lah. Tahu rumah Haji Sayuti itu. Lau muzija labanu imra'atin bima'in haitsu istuhlika fih lam yuharrim. Ya kah? Ya. Seandainya dicampur susu seorang perempuan, ibu-ibu, susunya dicampur bima'in dengan air, bihaitsu ustuhlika fih, sekira-kira binasa, lenyap itu susu, fih, pada itu air. Susu secangkir, anggap kada susu secangkir, 5 sendok, nah, 5 kunyutan, 5 sendok dicampur, banyunya saember, memberi bakas lah warna banyu tu bae. Kada rasa, kadada bau, kadada. Nah, bila sudah kadada itu, lam yuharrim, kada kawa menjadikan mahram. Hah? Kawa jadi mahram lah. Ini masalah dasar susu ini. Susu. Dia ada urang betakon. Terus ya, masalah mengunyut susu bini. Nah, imbah itu taisap ja susu. Jadi ulun ini jadi anak kah aja? Itu, jadi anak kah? Joko, kan bisa singgut. Kada, kadanya ulunnya. Jadi anak aja urang nang taisap susu bini tadi ya. Joko nang mengunyut itu ini bisa singgut kah? Iya, Joko. Syaratnya itu 2 tahun. Nah, 2 tahun. Sebelum 2 tahun. Seperti dalam hadis. Yang kedua, syaratnya itu 5 kunyutan. 5 kunyutan. Sebenarnya kita kenyang lah. Nah, 5 kunyutan sampai kenyang. Sampai kenyang mulai isap pertama sampai kenyang, ya 5 kunyutan bayi. Tapi itu dibahas pulang lah, kada mesti 5 kunyutan matai. Karena bila bayinya sudah 2 tahun parak, sebulan lagi 2 tahun, 5 kunyutan tuh ya kada kenyang. Nah, lalu intinya sampai kenyang ya. Nah, sampai kenyang. Kada boleh isap, lapas. Kena pulang, isapakan pulang, kada boleh, harus menempel. Nah, bubujur, sekaligus dimakan. Hari ini seisapan, isuk seisapan, isuk seisapan, biasa 1000 kali isapan, kada manganyangan lagi dah. Nah, kada kawa itu. Karena dia syaratnya itu harus menjadi bunyah, bunyah itu membentuk badan. Nah, membentuk badan. Ya. Nah, dicampur air tadi lawan banyu, lalu, oh, sama air lawan banyu apa? Susu dicampur lawan banyu. Nah, lalu binasa sudah. Nah, itu kada kawa termasuk kaidah halal haram kita. Nah, menjadi haram. Nah, kada kawanya diharamkan orang tadi lah jadi apa, nasab kita kada kawa. Kada nasab seperti nasab tuh. Memang kada nasab, tapi seperti nasab. Di mana wajah sabahnya bae? Boleh nadrah bae. Boleh nadrah. Boleh khalwat berduaan. Boleh tersentuh dan wudu kada batal. Apa lagi? Wa kadza law lam yustahlak. Nah, seperti khilafiah berarti. Law lam yustahlak, kada dianggap habis. Ini air apa, 5 sendok susu dibuat di cangkir atau kan kada mustahlak lah. Pasti ada sedikit keruhnya. Nah, ada keruh-keruhnya. Lam walan, walan kah? Hah? Mulakin. Oh, ini walan. Tunggu, Be. Mulakin. Ya, sedikit, Be. Hanya sebuting salahnya behimat. Ya, kalau menyambat banyak itu dapat ilmu dari aku, cuma dia walakin lah. Walakin lam yashrab al-kulla, namun inya kada meminum behabis setengah cangkir aja. Kan kalau 5 sendok, 2 sendok setengah. Kalau separuh, paham ya? Nah, itu. Ini tuh hai, intaha, jangan ini tuh hai. Berisik, berisik. Wa hadhihi surah, ai suratul istihlak, nang rupa nang habis binasa lenyap tadi. Jadi lagi aja kita, kenapa dia di sana? Mana tahtaha suwar, di bawah ini istihlak ini, surah istihlak ini suwar ada beberapa masalah. Ka khalti tahrimin ay muharramin, seperti bercampurnya mahram kita, kal mahram idza ikhtalatat, apabila bercampur mahram, Bi ghairi man hasar, dengan orang nang kada terbatas. Siapa mahram? Dansanakku mahram. Tacampur mah di satu kampung, nang kampung tu kaniswatin qaryatin, seperti bebinian sekampungan, kabiratin, nang ganal kampungnya, sanagaraan, tacampur. Di situ ada dansanakku. Falahu, maka bagi aku, an nikah minhunna, boleh bernikah. Walaupun nyata boleh dulu ya ini, ini masih kada bisa ngaran baik. Nah, itu aja, nang baju kuning itu nah, hanya aku nikahi, boleh juga. Nah, apa? Ai ila an yabqa mahsur, sampai jelas tersisa mahsur yang dibatasi ya. Mahramnya tadi. Kawa dibatasi. Tabuat itu mahram. Nah, itu mahsurnya beda-beda kan lah. Wa kadza law ikhtalata hamamun mamnu. Hamamun, jangan hammam. Kalau hammam kamar mandi. Hamam ini burung dara. Seperti jikalau bercampur burung-burung dara yang dimiliki bimubahin, dengan nang kebolehan, fayajuzul istiyad, boleh ikam berburu. Walau kana al-mamluk ghaira mahsur fil asah. Dan sekalipun nang, dan jikalau adalah nang dimiliki itu ghaira mahsurin, tidak dihitung menurut qaul nang paling asah. Syaratnya nih, syaratnya walau lau gaya ya tak, walau lau gaya. Ini burung dara madai lah. Ibak. Ya, ya, hamam burung dara ya lah. Ibak burung dara ikam. Nah, lalu ikam nih tacampur nih burung dara nang dimiliki itu bimubah, ai bihamamin mubah, ai ghairi mahsur. Hamam mubahnya itu nang kada terbatas. Kan kalau terbatas itu mahsur ngarannya, kada boleh lagi kita memiliki. Lalu boleh kita berburu menangkap, nah, pemasakan hanajan. Cuman di situ ada burung dara ikam lawan burung dara ikam, burung dara urang. Nah, itu masalahnya. Boleh, fayajuzul istiyad, boleh ikam berburu, walau kana al-mamluk ghairu mahsur, walaupun nang ikam miliki itu ghairu mahsur, kada terbatas. Berapa kata lah ini, qala Zubairi Rabdah. Faidatun. Nah, ini ma yustafad min ilmin aw ghairihi. Faidah itu ngapa ngarannya? Ma yustafad min ilmin. Apa nang bisa kawa diambil faidah dari ilmu atau selain ilmu? Nah, itu faidah ngarannya, paham ya kita? Wa dhabtu lil mahsur, parameter nang terbatasnya atau kada, min muhimmil asya, bagi sesuatu nang dianggap penting, apa tuh? Likasri ma ya'in, bagi banyak, ai ma yabdu, apa nang jelas, wa yazhar, dan jelas, likasrati masailih, karena banyak jelasnya. Nih, fama ka alfin ghaira mahsur yu'ad. Maka bilangan seperti 1000 itu dianggap ghaira mahsur, kada kawa dihitung lagi. Nah, lalu ampun ikam tuh nah, ghaira mahsur. Fama ka isyrin, nah, apa nang seperti 20, mulai 20-an ke bawah segitu itu mahsur, wara datang. Jadi dianggap terbatas. Ikam nih beisi burung dara kaya 1000 ikung, ya lah, 1000 ikung becampur lawan burung dara Ahmad. Boleh ikam tangkap nang mana-nang mana kah? Nah, asal burung dara ikam banyak. Nah, itu kemungkinan kan tercampur nang halal ampun, nang haram pun Ahmad, boleh ikam menangkap kita. Handak masakan kalau kita malam ini. Boleh. Itik dintu jua. Asal itik Haji Almidi itu kada mahsur. Nah, banyak itik tuh. Nang mana itikku, nang mana itik, ah, tangkap, tangkap berapa. Asal ampun seorang tadi. Kada terbatas saking banyaknya itu. Berapa 1000 mah banyak ih. 1000 ini. Nang rancak tuh apa yuk kita ini? Itu di ya kalo. Ngapa yuk? Mancis. Ya kalo. Sama. Nah, ayo ikhtalata tuh halal haram. Ampun saurang sebuting, mau sebuting, nah, ini kada ampun saurang tuh masih mahsur di bawah 20. Nah, ampun saurang 20, urang sebuting, nah, bisa ambil yang mana-mana kah, anggap pun saurang gitu. Mancis. Beda ya kalo. Lalu, wa qala fi Tuhfah bil mi'ah, au, jar Ibnu Hajar kada perlu 1000. Bal, wa ma ka isyrin, kada, bahkan bukan 20 ya, balil mi'ah kama sarfil aiman, 100 pun termasuk. Nah, 100 itu termasuk apa? Mahsur. Nah, masih kawa dibatasi mun 100 nitu. Nah, lah. Kama fil aiman, kasusnya dalam masalah perbudakan. Itu misi budak nih banyak mama sampai 100. Jadi memerdekakan dia budak nang di pasar nang kan tercampur di situ. Nah, kawa lah ikam jatuh merdeka lah. Nah, apabila budak halal, ampun ikam terjadi halal, bisa memerdekakan, maksudnya apabila budaknya sampai berapa? 1000. Wah, ada juga. Ya, misalnya aja lah. Apabila kurang pada 100, Ibnu Hajar, kurang pada 100, itu dianggap gaira mahsur. Mahsur lah, masih kawa dibatasi, kada kawa ikam memerdekakan. Nah, terus, wa aslu dzalika ma dzakartu. Wa aslu dzalika qaulul Ghazali, anna ma ya'saru adduhu bi munazar ilaih itu ghairu mahsur. Nah, ini persepsi Imam Ghazali. Segala sesuatu yang mudah membilangnya, menghitungnya dengan semata-mata memandang, wah, belembek ini, bah, ya, kalau menghitung, dipandang tuh kalau dihitung tuh ghairu mahsurin, kada mesti harus 1000. Amun sampai 1000 tuh pang, kalau kita handak baanuan lah, kita kada mangalah berapa orangnya. 1000 ja, itu mahsur. Oh, ya lah. Nah, tapi itu nisbah banyaknya pang diambil orang itu kan. Lalu kal apa tuh? Kal alfi, seperti, oh, ada juga seperti 1000, wa nahwi alfi, 1000, 2000, 3000. Itu kan kalau dipandang kada menghitung lagi. Tergantung jua pang ini, amunnya banyak bendanya, amun kaya manusia apa ya, amun kaya hulat 100, jadi kan kada menghitung lagi lah, kada menghitung lagi 100 itu sudah sampai begumpalnya. Nah, lalu wama apa lagi tah? Wama apa? Sahula. Wama sahula kal isyruna mahsur. Nah, kalau kok mudah dihitung, itu terhitung nyaman dihitung, itu mahsur am. Mahsur itu bisa dibatasi. Nah, lalu bila kawa dibatasi, ampun saurang terbatas 10 haja atau 20 haja, kan gabung lawan ampun urang nang haram, kada kawa ikam maambil gitu, itu campur, maka dihukumkan sesuatu haram. Kecuali jelas adanya bukti bahwa itu ampun saurang, kada kawa sembarang sumbalih. Nah, lalu masalahnya wama yakunu baina dzain, lalu angka bilangan nang di antara dua ini, 1000 lawan 20 atau 100 versi Ibnu Hajar tadi. Kaya apa gitu? Alhiq bidzan. Nah, hubungkan oleh engkau bidzan dengan feeling engkau, firasat engkau. Bi ahadihima, dengan salah satu daripada keduanya, mahsur atau ghairi mahsur. Nah, 500 ampun saurang pang, mahsur kah kada kah? Mumpung ini nah. Nah, amun saurang kada mahsur, boleh asal ambil-ambil ha. Apabila pun saurang mahsur, kada boleh kecuali jelas itu ampun saurang. Summa ma syukka, bilangan nang diragukan, istaftil bil qalbi, tuntutlah oleh engkau batakun lawan hati, at-taqi, hati nang bersih, minal wasawis wad dasais, daripada waswas dan dasais. Sama haja. Nang waswas syaitan, dasais tu kritik hati nang maksiat haja gitu, desus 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 hati ja. Nang kada baik. Betek lah. Wa minal furu'i al-murattab alaihi an-nikah fima idza ikhtalatat mahramatun bi ghairiha. Nah, termasuk furu'i kaidah pulang nang termasuk alaihi atas ini kaidah an-nikahu fima idza ikhtalatat muharramatun bi ghairiha. Kasus nikah fima idza, pada ma kasus idza ikhtalatat, apabila bercampur perempuan nang mahram, anak-anak, dangsanak, kawitan, itu mahram berarti, tacampur bi ghairiha, dengan selain mahram. Nah, tapi tafsil, fa in ikhtalatat bi ghairi mahsurat, seandainya tercampur mereka itu dengan kada terhitung manusia banyaknya bebiniannya, halan nikah, bolehlah nikah di kampung itu. Tapi amun jelas biar bedua bae, bini apa, anak saurang lawan urang, lawan urang, jelas urang ni lain mahram saurang, kada apa ai. Ini langsung kada jelas mahramnya bae. Ini mahram, wah kada kah? Han, lampu pajah kah? Kisahnya kaya apa kah ini tuh? Han. Kada ada jua pang kaya ini lah. Ada lagi kaya kasusnya ini. Dangsanak, dangsanak bini. Kada, maksudku kasusnya ini kaya ini kan handak nikah ini ba-KTP. Nah, kada lagi lah. Kada lagi lah. Ini permisi ke pembakal ya lah. Ini Ini dangsanak kah kisahnya inilah. Anak kah? Nah. Nah, munnya kaya itu kaya apa? Halan nikah bi surat haram. Nah, mana? Au bima surat itu campur nang terhitung. Berapa terhitung tadi? 20 atau 100, haruma, haram nih nikah. Ya kan lagi pang lah. Kada kawa lagi sudah. Maka TV pang masalahnya. Nikah di bawah tangannya bisa. Nah, di bawah tangan. Ya anak tu jua nikah bawah tangan, baiklah. Sakit kaya kan. Aku mau ada orang nikah bawah tangan saksi, aku kada kan ya. Dan lagi aku semalam pas ngok deh. Nang malam, oh mah, orang kaya ini. Au syukka, nah, atau ragu-ragu, nah, ini masuk tuh, masuk. Fayastafti bihil qalb. Maka tuntutlah fatwa pada itu nang ragu tadi akan hati. Hanya istafti qalbak, uni hati kam. Qalahul Ghazali. Tapi hati nang bagaimana? Nang bersih daripada wasawis lawan dosa. Lakin qala fi Tuhfah walladzi rajahul adra'i wa tahrim 'inda syak, kan haram dia mun ragu. Lianna minas syurut, karena daripada syarat itu al-ilma bihilliha, ialah pengetahuan yakin nyata-nyata halal dulu biniannya itu teh. Nah, tapi wa'turida bi qaulihim, i'tirad dengan ucapan mereka, lau zawwaja, di'tirad siapa? Al-Adra'i tadi. Lau zawwaja amata muwarrisihi zana hayatahu fabana maitan, sahahnya gitu lah. Seandainya seseorang menikahkan seorang budak orang nang dapat diwarisinya, abahku baisian budak, ya kan? Abahku baisian budak, mati abah, perkiraanku mati. Siapa sayyidnya? Aku lah. Lalu aku boleh kalo menikahkan Ahmad? Boleh. Nah, aku kira abah mati, zonan hayatah, karena aku mengira, zonan, karena menyangka hayatahu, akan hidupnya itu siapa? Oh, salah, salah, salah. Salah. Lau zawwaja amata muwarrisi, seandainya menikahkan seseorang akan budak nang hasil dari orang nang diwarisinya dari abah, ia mengira hidupnya itu muwaris, nang mewariskan teh. Sakali fabana maitan, ternyata mati. Sah, sah. Tazwij wa marra fi, ay ma fihi. Ka abihi masalan, wa hadha i'tirad li Ibni Subhat, anak Subhat. Seperti itu jua Ibni Subhat. Wa kadza ustushkila wa bima law tazawwajat imra'atun al-mafqud, nang lepasnya baina tarabbus, ba'da tarabbus, setelah bertahan dari iddahnya, fabana, ternyata jelas maitan alal jadid. Boleh jua kayaknya lah. Nih, lau zawwaja ammatan, seandainya seseorang menikahkan budak, ammata muwarrisihi, budak orang yang diwarisinya. Budak orang yang diwarisinya. Oh, ya kan lah. Zona hayatahu, zonan mengira seseorang dari hayatahu akan hidupnya siapa? Muwaris. Fabana maitan, ternyata muwarisnya itu mati. Sahha, maka sah. Ini ya. Inya ni menikahakan budak nang dihasilkan dari orang nang mewariskannya. Nang inya mengira hidup lagi muwaris tadi. Baiklah. Sakalinya mati. Oh, bujur. Ngini banyak kain-kain kasusnya di dalam di kitab fikih tuh. Aku tahu ai nih, si Pai ngini, aku tahu ai abahku nih baisi budak. Aku. Nah, lalu aku nih ahli waris. Tahu abahku hidup lagi, tahu abahku hidup. Kunikahakan. Nah, padahal itu kada sah ya lah. Padahal sah. Zona hayatah. Aku mengira hidup, tahu aku nikah, ngapa mengira abah ikam nikah, nikah, nikah. Nah, itu kan kada sah sebenarnya. Tapi fabana mayitan, sakalinya abahku mati. Sah, sah. Kenapa? Karena nafsul amar. Nah, wa marra ma fi fasli sighat. Kan nafsul amar itu terjadi di situ. Nafsul amar. Padahal zanul mukallafnya apa? Mengira Ada sah ya lah, ternyata nafsul amarnya sah. Karena masalah akad ini apa, nafsul amar. Ya kawan di Sampit semalam kisah malajari nikah. Acucukan nang malajari manarai ini kan. Iih, menyambat cara nang lawan tukang tarai. Nah, lawan tukang tarai, jar Pak e, Mat, nah, ikam kunikahakan, belajar rumah lah ikam ya. Belajar, belajar dulu. Menikahakan Pak e, belajar menikahakan dingsanak nih. Belajar dulu, abah kadada, meninggal mama. Belajar dulu. Jar Ahmad, aku belajar nah. Iringi aku, jar Ahmad. Iringi aku, jar Ahmad. Eh, si bungul hakun Pak e nih. Ahmad, ya, Ahmad, jar Pak e. Ikam aku nikahkan dengan adingku nang bangaran Mas Dariah. Kuterima aja, ya, Mat. Harus lah. Nafsul amar kaya lah. Menghimpun maancak lawan aku ikam. Ancak lawan aku, menghimpun. Eh, apa aja. Itu usah gitu kawan ai. Jadi apa kaya apa? Talak tuh langsung. Talak tuh langsung. Lalu apalah statusnya eh. Jadi kaya apa iddahnya aja. Jadi ayo kada baidah. Belum kumpul ya, ayo ada iddahnya. Belum dikumpul aja. Macam-macam. Ya, muhimmatun. Situ kena.